Alô nha povu, alô nha povu mo ki nhos sta tudu dretu? Ben nessa di kel jetu, omi di mundu N sta li pa nu ben dibati un dos senas li Modi vida, vida é fudida Asin é denti mi, denti ka fika bunitu nau N ta na mundu sugundu, sugunda-fera N ta spera ma tudu ken sta dretu na paz di Deus. Mozinho, ken ki ten amigu é sabi go mozinho. Ten amigu é sabi. E sai trabadja mesmo pa nhas amigu, dja nu xinta, dja nu kume picanha, dja nu kume e entremeada, dja nu rabienta, dja nu kume nu sta dritu. Mozinho, oxi nha ta fasi ke vídeo li. Vídeo li nha ta fasel pa un xis, primeru nha ta fla pa un xis pesoa. Di menus kes pesoa ki mas, nka ta da nhos ramoki nau, sa ta fla nhos verdadi. I pamodi ami tanbe, mi N ten sentimentu sima nhos. Mi tanbe N ta sufri, N ta xinti, N ta perde, N ta ganha sima nhos. Má nhos é nha burgónha. Pamodi ningen ka sta obrigadu fase nada. É sima algen ki djuda-u, ki pega-u na mô. É si tanbe ki algen ta meste pa pega na mô. Oxi N atende nho ramoki pa mostra nhos. Pamodi ami, é un, ami N ta fla-u di nha parti, é un tipu di pesoa. N txiga un pontu ti ki N tadja pa ka fla-m. Ka nhos atxa rabes. N ate N fla ki N ka kontenti mi go. Mi nhos ka ta da-m kumida, mi N ka ta mora ku nhos. Memu ki N ta mora ku algen, ma un dia N ta N ta ten N ta ten di mau. Ka ta ten, N ta ten. Pamodi tudu kusa é fe na Deus, xintidu na Kristu. Kabesa tanbe. Oxi N ata ben da ramoki, prinsipalmenti di kel pesoa ki txora na nha petu, di kel pesoa ki ta fronta-m ta pidi-m konsedju, ta pidi-m konsedju di kusa ki si maridu ta fase, di kusa ki el ta pasa ku el. N fase di tudu na mundu pa N tra un, pa N tra un múzika, pa N tra un múzika ki ta fala di nhos, ma nhos é ngratu. Mas, é kel kusa ki bo ta fase algen, ku ta kre fase algen, bu ta pasa ma mal inda. N fase kiston. Kiston na mundu pa N tra un múzika ki ta fala di nhos. Mosin, mi N djobe, mi N djobe 300 i tal pesoa na dos anu ki txoma N ta txora. Nelson, N sta frontadu ku omi ki ki bo ka sta obrigadu sta ku el. N fase kiston di tra un múzika, pelo menu nhos ta kriaba burgonha na rostu, nhos ta partilhaba so pa nhos nganaba, pamodi é sima u xinti dor tanbe, si ki N ta xinti dor ta pa nho ladu tanbe. N fase múzika pa nhos, pa Deus da nhos, pa ómi da nhos valor. Má simé, di kes algen, séti di kes mudjer ki partilha. Di kes trezentus i tal, séti ki partilha. Txoma-m, N ta txora, Nelson, nha maridu trai-m. Kel-li, nu, N ta da konsedju, N ka ti kati. Otu volta pa se maridu, otu ka volta, sta dretu. Nhos lenbra di mi sô kantu ki nhos meste. N ta pidi Deus pa Deus abensua nhos, pa nhos ka fronta, pa sigi nhos kaminhu, pamodi nada ka en troka. Ma mosinhu, es kusa más ki ta duê, ki da-m burgónha é di nhos mudjer. Da-m burgónha di nhos. Gósi li N ta kumesa ta fase vídiu di ómi ki ta pasa mal tanbê. Da-m burgónha! É ka so nau. Kantu algen txoma-m fla-m, fla Nelson, dja N oi gentis kel ki ta sta na bu vídiu sta senpri na bu vídiu ninhun ka partilha bu múzika. Bu sabe pamodi? N ka fase múzika pa N subi na vida pa N ta trabadja tudu dia. Gosi ki N ben la di trabadju, nhos oi li, N ben la di trabadju, nen nu ka ta ganha mariadu su ka sabe. Pode ser ki nu ta paga fatura, nu ta paga konta, nu ta paga dívida, ka ta txiga. Mas nhos. Tudu, tudu kes mudjeris ki manda-m, ki manda, N ka ta fla di kel, di kel ki sta duenti. Kel ki sta duenti N ta, N ta da-m konta, mas memu ke ki é midjor, ta da-m burgonha nhos. Ta da-m burgonha, mi N ta, é sima bu txoma-m, bu pidi-m, ami N ka txoma-u, odja li, ami, ami é omi ki ta tra múzika, N ka ta, N ka ta, N ka ta partilha pa ningen. N pode manda alguns pesoa na mensajen na privadu, ma N ka ta manda pamodi mi munti algen ta pidi-m favor tanbe. Mi N ta xinti burgonha di pidi nhos ki nho pidi-m. Ami si bu pidi-m favor, si N odja-u ma bu meste, N ka meste bu pidi-m. Kel-li N ka ta, kel vídiu li N ka ta faze-l so pa kes mudjeris. Kia ki omi dja toma gosi nta kre pa nhos tradu koka ma pa nhos rabentadu rostu nhos ta ondiaba mo ke ta kori karu li nhos oia li e ta kre e ta ben rostu pa mi sima xuxu sima ten uns uns xis propi Nelson ah nha mai nkasa ku nha maridu dja largan N txora li ntu ku bo N fasi musika pa tudu omi da nhos valor pamodi munti nhos munti di nhos nhos ta perde valor tanbe N fasi ma nhos ka partilha pamodi E música di rapaz mais grande midjor ki di meu. Ami nka fla nhos pa pa nhos parti pa nhos é sima nhos pidin ajuda nhos txora na nha petu. Isso tanbe tanbe N ka ta nho listen. Ami tudu algen ki ta manda-m mensajen ô ki nu ta fala, N ta grava moku. Ku ta txoma-m, bu ta N ta grava moku ki manhan si ben otu stória ku N konta, N ta tene guardadu. Kel vídiu li é pa tudu kes mudjeris ki nu txora. Mosinhu ten otu ta txoma-m, N ten prova di algen ta txoma-m 3 óra di madrugada. Nha maridu Nelson ka ben, nha maridu kel kel-la dja sta ku otu mudjer, N ta mata. N ta da konsedju ka mata ningen, pamodi bo bu nase bo ku bu bo ku bu buzikinha. Rasa bu pidi Deus pa bu sabe di bu fidju. N ta da konsedju, mosinhu. N ta ajuda nhos pa nha pa pa nha vida. Di kes algen tudu, kes kes tilifoni li N ka guarda-l. N tene tudu fotu li nsin, N djobe. 7 di kes algen ki partilha. 7 nau, 6 kes partilha. Kel tu munti ki txora na nha petu, Nelson, otu fla ma e ta mata. Ta mata ki ta mata propi. N da konsedju, sabe di bu fidju, kuida di bu kabesa i ba bu jináziu, trabadja, skese omi. Omi, omi é ka un kusa ku ta nase ku el, nau. Omi é un kusa ki bu ta buska na rua bu ta atxa. Bu ntende? N ka ta fla nhos, mosinhu ami, N ka ten faita di xou. N ka ten faita di xou. Si ka bali papia, kel-la é só omi ki ka ta ama mudjer, ki ka gosta di mudjer, ki ka gosta di si mai ki ta ki ta papia. É ka mi ki fase-l nau. Kel muza li é kel vídiu ki N ta fase, ki N ta, muza ki N fase-l, é muza ki ta ki N ta, el ta papia di kel kusa ki nhos un monti mudjeris ta txoma-m ta txora. N transforma-l na un múzika. Tudu kenha ki obi múzika ki ta intende. Pamodi ten munti algen ka sa kuse ki é, ten munti mulher ka sa kuse ki é mudjer. Pamodi es ka ta ruspeta ses kabesa. Konpa dja modi, é modi faxi. Tudu fixi. Munti mudjer ka ta da se kabesa valor, munti omi tanbe ka ta da mudjer valor. So omi ki ta da si mai valor ta intende kuse ki sta na kel múzika la. So kela ki sta la. Ami N ta fla tudu kes mudjeris ki txora na nha petu, N ba xinta, mo xinta ku paxénxa. Ku paxénxa N ba djobe un pa un. Argun dja blokia-m pamodi N da verdadi. Da N ba djobe si partilha N fla pora é tristi. Otu ta txoma-m 3 óra di manhan Nelson Omi ta sta la kasa di otu rapariga ta txoma Nelson i nhos ta tradu kok. Nhos ta tradu koka propi. N kanta N fla mosinhu si bu mai é mudjer si bu fidju é mudjer pamodi ki nhos ta maltrata mudjer? Pamodi senpri nhos tudu nhos ta txora na petu otu mostra-m fakada ke sontadu fakada otu dadu ku faka na brasu otu omi sta na kadia otu omi ka ta ta so ta fase kontise N fase musika pa nhos. Ami N ka ta fla so kel ki txora na nha petu, pamodi ami N ka sta obrigadu di risponde-u tilifoni. Mas, mosinhu, verdadi é pa fla, pamodi ta txoma-m, ta txora tudu kes mudjer ki manda-m mensajen, N ta tra sprindi, N ta grava, N ta guarda, pamodi ami N gosta di verdadi, mésmu ki mi N ta konta mintira di vês en kuantu, ma N gosta di verdadi. Ta txoma, ta txora. Pamodi ki un dia N fase vídius, N kumesa ta odja ma é ka tudu algen ki ta txora na bu petu ki ten txoru nau. Ten un monti ki ta fase sô diabus di kuatu, a ki Deus dja kansa, ki el ta fasedu, ta ben lenbra ma dor kel ki el fase ma é ka dor. Nhos odja li, N tra tudu N xinta, mosinhu, N tra dos dia N xinta N djobe tudu. É ka sais nau, é ka seti nau, é sais pesoa. N fla Deus ta da nhos kada bes más sorti. Mas de vez si omi tra nho na boka pa sota nho po na kadera ta fronta Nelson i N kre N kre bu opinion mas Nelson obrigado pa musa ku fasi pa nos kela bu ka ten ke resposta la pamodi nos kofé nu ka nu ka sabi nu ka sabi da nu sabi so toma e por isu ki munti di nhos di nos nos e ka felis pamodi no no nu ta skesi di maldadi ki nu ta fasi algen mas nos so nu fasedu nu ta xatia. Gosi nha ten fasi música pa omi tanbe, pamodi omi sa ta dadu na rostu, mi tanbe N dadu. Nha ten fasi música pa omi tanbe pa N oia omi ku mudjer ka ki ten ban valor. Nha ta fasi, nha ta fasi música pa omi. Nha ta fasi mas un música pa pa nos omi, pa nos omi, nos mundu na ta piladu. Nos ami N ka ta piladu. Un mundu na ta ten un mundu ta piladu piskilozamenti. Pamodi ten un ten un gaju ki fla nha, ah mi N ten E N fla, di ki jetu? Ami N ten más di 3 mês ku mi N kasa mudjer ka ta dau. N fla, bu sta maradu, mudjer ka dau pitada, sai bu abu ka pa fora. N fla, kuzê más? Mudjer tene bu obu? Bu atxa ma N ta sai di kasa ku mudjer ka ta dau, ma N ta fika, ma N ta fika, ma N ka ta kume. Se ka ta dau, e ten otu pa fora, dexa e rabenta bo, bo, bo obi di bo. É pur isu ki N ta fla, mosinhu. N kanta N fla si bu mai é mudjer, si bu fidju é mudjer, bu ta vive ku mudjer. Pamodi ku ta maltrata mudjer? No no nasi no obi ta fla no mai senpri danu edukason. Mudjer ka ta da giru nel. É sima mudjer ta txoma Nelson, es ta txoma ku rostu sima kel bestona ta koban, ta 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 txoma, ta po maridu ta koban. Pamodi ten un monti ki omi dja dja da dja briga dintu ku mi pamodi sa ta papia ku mi, ta txoman ta fla Nelson, ah nha omi ten keli ten ten otu mosinhu. Ami nunka N ka ta seta nun mudjer pa fla ma si omi ta txera mal o si omi ten obinhu o si omi si omi trai na bo, omi ka tra mininu kumida, omi ka ta sai ku bo. É otu kusa, ma mi N ka ta seta nun mudjer pa fla, ah nha omi ten mudjer aki txera na bo ki fla nha omi ta txera mariadu, nha ten birotinhu. E ta buska bir, e ta e ta buska Zé Kadiá pila mundu. So ki kel-li N tene na kadiada. Kel-li ka algen ka ta atxa faxi. Kel-li ka no mane ta txama gosi ka ta atxa faxi. Ka ta atxa faxi. Kel-li gosi sta skasu gosi N ta guarda pa ken ki ki ten mas sorti. Sima N ta fla nhos, nhos ka ten burgonha, nhos nhos é mal lovadu, nhos é abuzadu. Ma nhos ki txora na nha ki ki nhos fronta-m. Ta pidi-m, ta fronta-m, ta fronta-m Modi N fla, ka bu briga ku amanti, ka bu briga, ka bu fase kel-li Primeru é bu fidju, kel-li, kel-la N ta ka deve asu pegadu Ki briu trankau na simenti, ki uen txoma-m N ta txoma omi, n ta fla omi pa pila-u bafatara frenti di Mosinhu, N rakatxa kadera, N fla si, mosinhu Ten algen ki fla si, Nelson Bu ten ki ta faze un múzika ki ta kanta kusa di mudjer pô N ta oia mudjeris na bu live Mudjeris ta tudu ta apoiau, tudu ta kre pamodi senpri mi N ten mi N briga ku kantu omi Tudu omi ta fla, Nelson, abo ta difende so mudjer. Ma es ka sta ma mi N toma na rostu di mudjer ki ki alan ku rostu ma ma mior ki txan di pitara li. Nhos oja li. Ma e ka tudu txan di Zekinha nau. Ten mudjer ki ten ten mudjer propi ki N kustuma peza txan di Zekinha 190 kilu. Kel omi ka ta sota. E kel-la ki N fla nho, N fase kel muza li, N spera pa N oja di kes pesoa ki mas ki mas ki mas pidi-m ajuda. Nelson, ten munti. Mi na fla nes debe dinheru, N ta kunpra pistola, N ta mata. Bu ta mata kusa ki bu nasi ku el, bu ta mata kusa ki otu algen ki pari, bu ta mata kusa ki ten na txada na mundu, bu ta mata kusa ki ka ta binde na xopi-xopi. Nau. N ta da konsedju. Oxi mi N oja nhos gratidon. N rakatxa kadera N kanta pa mudjeris. N gasta N ka fasi pa N supa Pa su bon mi sempri n tinha show Ami é difícil pa tudu mês n tinha show Si kre poku mi ta trabadja tudu tudu Dinheru ka ta txiga pamodi dívida é txeu N ta paga poku poku Ti n ka paga E pur isu ki N ta fla nhos N fasi pa nhos mudjer ma undi nhos sta la pa nhos partilha Undi nhos sta la pa nhos partilha Undi nhos sta la pa nhos partilha Polo menu pa nhos partilha pa nhos fla si Nelson obrigadu pa múzika ku fasi pa nos mudjer Ma nhos mudjer nhos é ngratu ma tanbe omi tanbe kabuverdianu Ta farta nhos omi. Nhos ka ta farta, ta farta nhos omi. Verdadi pa fla, N ta tunda fla. Modi nhos kanta, N ta kanta gosi, nhos ratxa kaera, nhos furu, nhos ta dadu koka. Ami N ten dos muza pa N kanta, dos muza pa N kanta, asi N ta para, asi N ta para. Ami N ka fla omi pa partilha, ami N fla nhos mudjeris, nhos ki ki txora na nha petu. Ten un mundu tanbe ki ka txora na petu, un mundu tanbe ben buska obu tanbe. N ka ta fla verdadi, gosi N ka ten medu nho, ma nau. Omi N tuma na ku di nhos, dja N sufri di nhos, dja N pasa mai ku nhos. Gosi N ka ta sukundi nho faka nau, pamodi mudjer tanbe un restu sta sima xuxu. Ten un mundu tanbe ki ta ben txora na petu, es obu ka ten buska. Mos ami N fla nho ma mi N ka, ami na kusa di papia na nha vida, N ka ta konta mintira. E livru ki ta ben. É livru ki ta ben. Bo ta ntende? Bo ta ntende? Mosinhu algen fartu karni ta papia sabi. Mosinhu kanta N txora. Mudjer é mai, mudjer é manda, mudjer é strela ki ben mundu pa brilha. Nu da-l amor. Mudjeris ki pidi, ki sa ta pidi omi pa da-s amor ka partilha. Na kes 300 i tal mudjer na 2 anu ki pidi-m ajuda di omi ki atra na nes. So stas ki partilha. Pamodi un partilha ton ta tra. Si maridu ki pui tra. Nhos ka ten burgonha na kara. Nhos ka ten propi. É nhos. N ta fla, n ka ta fla, n ta fla kel algen ki txoma-m ki pidi-m ajuda di omi, di ses zangaru ku nhos ta ranja. Dios ta djuda ki pilingaru ka ten pa nhos. Ma fladu e kel kusa ku fasi na mundu, kel kusa ku ta skodje, ku ta atxa. Kel kusa ki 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 é sima un trabadju ku ta resebe. Nhos ki infronta ku nhos, ten otu ta txoma ta fla Nelson, ami N ta kre pa bu fala ku mi, pamodi Nelson ami N ka ta pensa so ku sera. Otu ta pidi mata kabesa traves di obu. Ki obu sta pa tudu ladu, undi ku ta bota obu, la sima ta N ta bubi ta oia mas di 50 obu ta pasa. Agora nen ka kel obu di ki jetu nau, pamodi dja nhu pui na kabesa ma é so kela ki ten. É por isu. Nhos ka ten burgonha. Deus ta juda ki nhos ta ki omi ta da nhos Deus ta na mu na Deus ta juda ki omi ta da nhos amor i karinhu pamodi si si nhos panha un omi mi nsa ma ta ben un ki ta ben fla mosinhu ka nhos skese 55 155 algen ki sta na live ka nhos skese ma N ta fla nhos Deus ta juda ki nhos ka ta da na rostu pa nhos ben fla mosinhu N ta kobau N ta kobau na live N ta kobau na live. Nos intende 300 i tal algen na 2 anu i tal ki txoman txora dintu ku mi txora dintu ku mi di omi ki ten otu ki omi ka da mininu kumida ten otu ki omi dja dagi ten uns dos ki N ka fla ki omi da pankada ki da pankada ben ba kadia so gosi ta fla Nelson abo ka sta maradu modi N da konsedju ten otu ki fla Nelson N ta ba N ta mata na kasa korda otu fla Nelson N ta da ku agu kenti otu fla N ta kontra ku N ta da ku faka. N da konsedju pa ka da pamodi mi N tinha mai é mudjer tanbe. Koitada, bo ka ten omi. N fla, N ta da konsedju pamodi mosinha, mi N ten familia. Pamodi mi si N oia omi ta da nha familia pankada, bu ka ta kontenti. Ki fari nha fidju, ki fari nha mai. Bu ka ta kontenti. Ta txora, N rakatxa kadera, N kanta pa nhos. Polo menu pa nho, pa nho pô. Mosinha, N resebe más di, más di 15 mensajen di omi. Di kes omi Ki N da mudjer konsedju. Ten un 3 ki fla Nelson pun na live pa N ben papia di kes di mudjeris ki bu ki bu da konsedju ki largan bu fasi musika di di kusa ka partilha. N fla ka ta partilha na kom. E ka ta partilha. Não, não, ki não, ki não, tem mais um música que ta fasi di omi ki atrás na rosto tambe. Pa N oia mudjer ku omi kal ki é más ingratu? Serta Sanji, N ka ten fase múzika. Otu, dja N resebe tantu mensajen, omis krê pa N fase múzika di omi ki mudjer ta dagi, di omi ki ta da mininu kumida, mudjer ka ta dexa oia mininu, di omi ki mudjer sa ta ki ta injuria, ki ta sota sima mi N sotadu. El fla ma N fase vídiu pa nu oia nos omi ku nos mudjer. N sta na pripara kel múzika tanbê. Pode ntende? N ta ben fase kel múzika pa omi tanbê. Pamodi, mosinhu, é sima atoia un 20 pur sentu ô 30 pur sentu di ómi sta ta fronta ku mudjer. Sô ki 70 pur sentu di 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 mudjer sta ta fronta ku ómi. Prontu. E ke 10 pur sentu di algen ki sta filís, mas diabu sta na se meiu pa straga. Nau, N ka sta dizabafa nau, mosinhu. N ka sta dizabafa. Yo, kómu N ka sta dizabafa? N sta ta fla kel kusa. Mosinhu, sabe kantu mensajen ki mi N ta resebe di ómi, mudjer ki ki ta ser injuriadu, mudjer ki ta ser maltratadu, Mudjer ki ta ser e tristi. N rakatxa kadera N fase muza pa es. N pensa ma kes mudjer ki dadu na rostu, ki omi larga, ki N da konsedju, ma ta partilha nha muza pelo menos pa fla si é si propi Nelson bu pode fla nos. Nau, omi sta ganha. Como recebi tantu mensaji di omi, di kel ki sta la Purtugal, di kel ki staba la Purtugal propi, mi na show la Purtugal, mas di 20 omi flan. Di ultimu omi dipos N ben kanta so pamodi es manda-m pa N kanta kel muza li. El fla, Nelson, fase un muza tanbe pa nos tanbe, pamodi ten munti omi ka ta sufri, ka ta sufri ku mudjer tanbe. Cledir, obrigadu, mon ta, mon, yo ki sta bunitu li, mon, mon, N ben la kasa nha amigu, N ben, N ten ideia ke ideia li na kabesa, ma so ki N ka kre faseba el pamodi, ma, mosinhu, e tantu mensaji ki N resebe di tantu rapasi, di algun di nhas amigus, di tantu di, pa mosinhu, ten mudjer ki ata pasa, ten omi. N ta fla, N ta fla, ten munti omi ki sa ta afronta. Mos fla-m, Nelson, mi N ten mudjer dentu kasa, Nelson, aves pa mi es ka ta npitada un bes. Ke go na raiba de go. El fla, fasi musika pa nos tanbe. Fasi musika pa nos omi ki mudjer ta injurianu, ki mudjer. Ten munti omi ki ta da mininu kumida, mudjer ka ta dexa oia mininu. Ten munti omis, munti omi ki ta, ki ka sta ku mudjer mas, mudjer sta ku otu mai di fia. Mudjer ka ta dexa mininu ba kasa di kel otu mai di fia. Un munti paranoia. N sa ten fasi kel muza li tanbe. Pa mi N oi pamodi. Mosinhu, primeru bes, mosinhu, N fasi muzika, N resebe, N resebe mensajen, N resebe. Si N fla ma N resebe mas di 80 mensajen, N resebe di omi, di mudjer, di familia, N resebe ki da-m parabens di muzika. N ka fla ma ka resebe. Ami N ata fla di kes mudjeris ki txora, ki N txora na si petu, ta txoma-m so noti. Fin di simana ki omi sai, mi ki ses omi. Mi ki ses omi. Mi ki ta papia ku mi, ta afronta-m di noti, nu ta papia, n ta dizabafa, ô ta fla, N ta ba na, N ta bai, N ta da, N ta, mesmu N ta mata, ô N ta kasa korda, ô N ta, N ta kontra ku, N ta leu fi faka, N ta kel-li kel-la, N ta kel-li kel-la. Senpri N da konsedju, pamodi vida é so un. N pensa ma kes genti ki N da konsedju, ki, ki N txora na ses petu, ma es ta preta-m, N ka ta fla otu algen pa preta-m, N ka ta fla so kes algen, kes algen ki fronta-m, ki, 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 ki N da konsedju. N fase múzika pa nhos, pa omi da nhos más amor. Má gósi N ta fla omi pa da nhos más na ku, más na ku ki pa da nhos, pa tra nhos kóka. N ta fla sô kel mudjeris ki, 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 ki pidi-m. ki txoma-m ki fla Nelson, ma mosinhu é un monti. Bu ka ta mostra, ami N ka ta mostra kel-la, mas si alguns txoma-m konta, N ta mostra. Tudu N ten na nha tilifoni. Tudu N ten na nha tilifoni, pabia senpri ku ta manda mensajen, ami pamodi ku manda mensajen, aves N ta da nha, N ta fasi nha live, aves Aves di karapusa ta sirbi algun algun pesoas. N ta ten N ta tra kel mensaji ki N ta mandadu da guarda ki si pamodi dja dja kontise más di más di 30 pesoas ki dja sta ma N ta fala ku si ku si mudjer. Omi ta fla e ka tu e ka so na un banda ki N ten ki N ta obi dos. Ten un monti ki N pega na konta mintira pamodi N fla si oia bu maridu kre entra na live pa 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 nu fasi un grupu nos 3 pa nu papia otu ka seta. Keli foi un 4 pesoa. Otu ka seta. Otu ka seta pamodi é ka tudu ki mudjer ta fla ki ki ke é ka tudu ki pamodi mudjer dja txoma dja txoma dja fla di kusa ki omi ta fasi aves kel kusa ki el dja fla é kel kusa ki el ta fla ma é omi ki fasi é por isu ki bu ka podi obi kusa stória so pa un ladu é por isu ki bu ta fla nos tudu rakatxa kadera. Klaru pamodi nos tudu na mundu mosi. Ten omi ki ta pasa mal ku mudjer, ten mudjer ki ta pasa mal ku omi, ten tudus tipu mosinhu. É ka pamodi gosi nin sin dja bu txoma-m gosi, nton ah nha maridu sa ta da-m ku pó. Aves é bo ki ta da. Aves dja bu da ku pó dja ben fla-m di frenti. É pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhu. É pur isu Rakatxa ka ben fase múzika pa mudjer. Ami, N fase kel múzika. Djoles, sa un di kes algen tanbe ki ta sufri ku omi, manda mensaji gosi nin sin. I si nho kre N ta mostra nho prova, N ta mostra nho prova, nho sta ma N ka ta konta mintira. Sima sta li. Sima sta li, ten algen, ten algen ki dja fronta ku omi tanbe. N ka ta mostra, N ta mostra nhos so un parti, nhos ma N ka ta konta mintira. Nhos oja li, N resebe mensaji gosi li, N resebe mensaji gosi li, pa nhos ma N ka ta konta mintira. Nhos oja li, nhos oja li, gosi ki mandadu mensaji, pa N tra so nomi, mensaji ben gosi. Na parase na ta parse fotu di algen pa ka pun na prublema. Ta parse fotu fotu di algen si si mo ta mostra fotu di algen ta pun na prublema. N ka ta mostra modi. Aves na vos e vos ti ben ta pun na prublema, n ka kre prublema. Ka modi ma n ten medu di prublema. Bu ten ki ta invita pamodi aves yo ka sa kuse modi. Mas ki dan raiba di kes minis ki mas n ta ta fla ma e ta mata omi. Abo bo ki pari omi. Bo obu di bo. N ta txoma, N ta txora ma maridu ka tra mininu kumida, kili kela, kili kela, kili kela. Tudu bon. Ta fla ma omi ma ka ta da amor, ka ta da karinhu. N fasi musika pa, pa, pa nho mudjer, pa mo partida, u fla ben, Nelson ya kanta musika pa nos mudjer. Ma kela yo ka ta fasi. Ma kantu ku xinti bu dor, bu ten txoma, bu ten txoman. Sima ki bu ta pagan tilifoni. Satanas. O dimonis. Ma mozinhu, ami múzika kel-la N fase-l pa nha, N fase-l pa nhos tudu mudjeris, pa nhos ser felis, pa nho merese, N fase-l prinsipalmenti pa nha mai, bo ta intende? N fase-l pa ki mi N da nha mai ku nhas fidjus, bo ta intende? Pur mi N ata fla kel kusa ki mi dja N fase, kel ki mi dja N fase pa bo, di kel ki bo bu ta afronta-m, pamodi gosi di sin, ningen na mundu. Sabi so so toma ninhun ka kre longa mo pa da tanbe tudu algen kre so pa dadu o intende un monti algen kre sima sta li abo bu ta fasi musika mi ta fasi musika ma di bo ta manda pa partilha ma di meu di meu ka ta partilha e mesmu kusa e pur isu ki na ta fla tanbe mosinhu nos tudu ki sta na mundu a ku pidi konsedju un dia tanbe so yan sai di kaminhu dan konsedju si bo bu ta fasi musika djan partilha di bo partilha di meu tanbe. Si un dia tanbe odja ma meste trabadju, ken ku sta judau tanbe fasi, fasi u mesmu tanbe. Pamo nos tudu na mundu nu ta meste ajuda. E ka u ka e ka po xinta po pera so mi pa N judau nau. Nos tudu pa juda kunpanheru. Nhos para di di iprokesia, nhos para di da pa bazofu, pamo nos tudu nos tudu nu sabi longa, e sima longa e sima bu longa mo N dau, e si tanbe tanbe ki N ta kre po longa mo pa po dan tanbe. Nhos para di kel runhasa ki nhos sta ki nhos sta nel li. Kel omi, yo kel omi, kel artista, kel trabadjador, kel tudu. Ten un monti omi, ten omi na Lixemburgu li tanbe. Na Luxemburgo ki ki N kustuma ranja trabadju. Ranja trabadju, nau trabadju, kontratu pa oxi propi. Un fla, pun na trabadju la na trabadju. El fla, nau, ma la ka ta pode na trabadju. Ma N ba trabadja na kes trabadju. N pergunta, di N sabe nonde ki N ta rima, N bai N txega N trabadja dintu ku el. El fla, nau, N ta falaba ku xefe. N fla, kon, ba ba fala ku ratxa kadera. Nos tudu. Kel kantores, kel algen ki ten se mersaria, kel algen ki ten se kódi ben di karu, kel algen ki ta kanta, kel algen ki ta dadu na rostu nha mudjer ki nhos ta sotadu, nhos ta dadu merda, i nos tudu nu ta meste ajuda. É sima bu ta pidi-m pa ranja trabadju, si ki N ta pidi-u tanbe. É sima bu ta fase un monti, bu ta kre pa N partilha di bo, es tanbe ki N ta meste partilha tanbe. É sima bu bu ta meste, bu ta da-m oxi, é sima nha tanbe ki N ta kre da-u tanbe. É si tanbe ku ta buska Zeka Diabu ki N ta da-u, dja N da-u oxi, ma nha tanbe si N pidi-u ta na da-m tanbe. É si tanbe. Nhos para di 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 runhesa ku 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 runhesa. Bu ta algen tudu bes ki tra si múzika ta frontau pa partilha. A ki ta karta ta frontau pa partilha. Ago abo yo bu ta tra di bo e ka ta partilha pamodi nho nho ami ta ta fronta ku algen. Bu tra un kartas bu ta algen ki tudu bes ki ten festa ta frontau. Ma di bo nunka e ka ta e ka ta pui. Nunka e ka ta partilha. Pamodi es é mas midjor. Tanbe Deus aki ta aki ta Deus aki tra ku algen na txon, bu ta ba pa mar di kalheta di un bes. É pur isu ku ta munti algen ta bai ti metadi kaminhu ta torna volta pa tras. Pamodi aves munti algen ta txora kantu ke sta la di baxu. Ma ke sta la di baxu ta pidi a Deus, Ah Nhor Deus, nhu djudan ki tudu da sertu. Ma ki Deus dja pegau na mon bu ta skese, ou ta ou ta sai ku kada merda ki te bu ta spanta. Mo si no nu kuidadu ku kel ki Deus danu pamodi ta torna aki ta torna toma, nu ka ta sta visuadu. Bo ta intende? Nu ka sta visuadu pamodi nos kabuverdianu nu ka no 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 nu sabi ben la di baxu. Ma si nu subi nu ka sabi sta na baxu mas. Nu toma kuidadu. Nu nu toma kuidadu pamodi vida na kel vida li é ka sima nu ta kre vive ki nu ta bai nau. Na kel mundu li ten regra, ten Dios. Pamodi mundu di algen sa ta brinka, sa ta brinka ku ku kusa, ta brinka ku ku povu. Bu ta oja algen, dja N odja, dja N odja, dja N odja, bu ta oja kusa ki ta dau burgonha. Mudjeris ta, omi ta fai ta mata dintu kasa ta txomau tra konselhu nananana. Ma bo bu ta tene un kusa pe pe pegau na pe djura ka ta djura nau. Es ta lembra so a ku mesti. Ma bo tambi abo me atxa ma ka ta mesti. Ami é uns tipu di pesoba, ami nta atxa ma godi godi pa frenti ma munta xinti burgonha di fla-m partilha nha senas. Pamodi mi nka ten kara di tolu. Alvês algen ku ta pensa ma ka ta partilha, ta partilha bu senas. Alguns, pamodi tudu algen ki ta tra se múzika ta ben nha manu, nha manu, nha manu di kuzê? Kenha ki é bu manu? Bu mai kume nha mai? Algun bês, bu pai kume nha mai? Ô nha pai kume bu mai? Nau! Ah, ki nhos ta ben, ki nhos ta ben ku nhos kara labadu di merda, ki nhos ta ben txuma, ah, N ta fase un kartas, djuda-m partilha, ah, ki N ta tra nha múzika, djuda-m partilha. Ami di meu nton? Di me, di me ka múzika, di me koka? Nhos para! A ki nhos ka ta, nhos ka ta, ki nhos ta, ki nhos ta kre pa nhos pegadu na mo, nhos ka ta pega, ka nhos, ka nhos, ka nhos pidi ningen ajuda. Ok? A ku sta ma N ta ranjau trabadju, ma N ta ranjau trabadju. A ki N ka tene ki N pidiu ka ta ranjan tanbe, ka bu pidi tanbe. Bo ta ntende? Nhos kria burgonha. Ami es tipu di pesoa ki N ten tantu mensaji di omi tudu bes ki es ta fase ses festa. Di ki jetu? Djuda-m la. Na txada. Tudu tra se múzika di kel jetu Partilha nha múzika nha manu Trankilu, senpri korason linpu Nhos atxa ma mi ma N ten tenpu di txoma nhos pa N fla nhos pa nhos partilha di meu? N ta larga nhos ku mo na mo di Dios N ta larga nhos na mo di Dios Un mundu ta pensa ma es é midjor Midjor ki mi ka ten na mundu Pamodi omi ki ten un korason Un Zé ka diabu Ave más pikinoti ki di meu Otu e pamodi mi ki ta konta dentu nos Ki ta konta dentu nos Mosinhu Ten un mundu ki ten gana sta la di riba Ma ta skese bo tanbe, bo ta ten gana sta la. Ten na txada. Nhos ka kontenti, nhos xatia. Ka nhos fla-m pa partia nhos, ka nhos pa partia di meu, ka nhos fla-m pa partia di nhos. Ten un monti, ten un monti, últimus tenpu é mes má fronta 2024 li. N ba djobe, ka sta 3 ki ta partilha bus kuza. Nhos pidi Dios pa nhos ka fla-m Nelson partilha nhas kuza. So ka fla-m o ka odja. Pamodi nhas kuza, nhos tudu nhos ta odja. So ko fla mo ka odja pamodi gosta mi sin ten omi ka tra nho na rostu ami é ka kel algen ki ta sai di show ou ta larga maridu riba kama ta bai ta fika frenti di nhos ta fika frenti di palku ta fika dja dintu ku mi dja N pasal frenti di palku ta ta grita ta grita ta gasta dinheru ta grita ta grita ta pidi tra fotu nho ka ta tra fotu ku el por isu ki mundu dja kumesa ta abaxu Deus ta Deus ta Deus ta mostrau ma é ka bo ki ta manda na mundu ten mundu ta fla tra so pa e tra fotu ku bo. Ka ta tra. Dja N konxe un monti propi, dja N kustuma fla propi. Fla, koma, ka bo kel-la ki atitudi? Ki atitudi ki bu tene, mo? Abo é artista, mas abo é ka menor di mundu, mo. Si algen kre tra un fotu ku bo, ka ta tra fotu, ka ta tra fotu pamodi? Ma kes tenpu ku staba, bu ta txoraba subi palku, oxi bu ka ta lenbraba, bu ta, bu ta, bu ta txoraba pidiba algen pa djuda bo. Oxi dja bu djudadu, ka si? Kes koitadu ki ta ba, ki ta sai di si kasa ta bai ta gasta dinheru pa ba odja-u. E ka ten direitu pa tra un fotu ku el pamodi ta atxa pamodi e ka bunita, pamodi ten barigona. Nhos pensa mi kantu dintu ku mi kantu dja N pasa ki kusa, N kustuma da ki nau na mas di 5 dja mas di 5 pesoa N da ki nau. Nau, ka, mosinha ka si ki ta faladu ku algen mos. Avia Deus, Deus ta da kastigu, nhos ta konta na obra amanhan. Nhos ka sabi kila manhan. Nunka ka bu da ma bo é midjor ki kel otu. A ku ta da ma bo é midjor ki kel otu é a ku ten dos vida. A, a ku ka ta, bu ta mori, un ta fika. Nhos toma kuidadu mosinhu. Mi dja N pasa-l dintu ku mi ku kantu tenpu N ta da ki nau. Ami N ta fala faxi. N fla konpa, kuidadu. Dja N oia na argun dja kontise propi. N fla kuidadu konpa. Nhos kuidadu ku pamodi povu ki teneu riba la é povu mê ki ta pudi dixi baxu la. Bo ta intende? Nu nu toma kuidadu nu ruspeta povu. Nu ruspeta mosinhu. Ami N ta fla nos tudu ki sta li mosinhu. Na 2024 li é un di kes pa é un di kes ténpu ki más N resebe mensaji di pesoa ki ta fase festa, di artista ki tra múzika novu. Ta fronta-u Nelson, ma bu ka bu ka paga-m. Abo tanbe bu ten Facebook sima mi. Bo bu ten dedu sima mi bu partilha. É mesmu kusa, nhos ka kontenti, mi go, ka nhos fla-m más pa N partilha di nhos. Ka nhos fla-m. Pamodi nhos Facebook é midjór ki di nos. Nos Facebook é palhasada. Ma nhos ta kre pa N pui nhos múzika li na no Facebook. Na nho Facebook nhos ka ta pui nos múzika. Nhos ka ta pui nos múzika. Bu ka ta pui nos múzika pamodi nos é palhasada. Ma nhos kartasu, nhos múzikas, nhos ta kre pa nu pui. Pamodi? Bo é midjór ki mi? Bu atxa ma N ta, ma N ta, ma, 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 bu ka ta kontenti ku kuzê ki N ta faze? Ka bu fla-m pa N partilha bu múzika más. I ten ki ta fla, nha manu, bo partilha nha múzika ta sai, bo da mural kel kila. Ami tanbe N ta meste mural tanbe, karalhu. Mi tanbe N ta meste mural tanbe. Sima nhos ta meste. Bo ta intende? Nos tudu nu ta meste ajuda. Nos tudu nu ta kre subi tanbe. Otu ki ka ta fala ku bo ti oxi na tilifoni. A ke tra múzika, ta txoma-u nha manu e mori, kel kela, N sta xintadu n ta spera nhos. Ami verdadi n ta fla, N ka ta fla so omi ka tra ka tra mininu kumida nau. N ka ta fla so mudjer ka ta sota omi dentu kasa nau. N ka ta fla so mudjer omi ka ta maltrata mudjer nau. N ta fla ku nhos ku tudu. Nhos é ka midjor ki ningen. Nhos é ka midjor ki nun povu. Nhos é ser umanu sima nos. Nhos tudu nho nu nase na Zekinha, nu tudu nu nase nun priti. Oxi Deus dja peganu na mon, nu da grasas a Deus. Nu ruspeta povu, nu kria burgonha na kara. Ten ten un serka di un 6 nu tra muza kuasi na mesmu tempu. So un ki partilha. Nu tra muza na mesmu tempu, mas tudu un partilha se se ses kuza. N ta partilha. Mi N ta fla nhos pamodi, mosinha, mi N ka ta dipende di múzika nau. Ami, grasas a Deus, faita xou N ka tene. Faita xou N ka tene. Si kre poku, mas é di meu. N ta trabadja sima tudu algen. Nhos ntende? Ta ten un monti ta fla, Nelson, pamodi ku ta partilha di meu? Ami, tudu algen ki ta pui múzika na, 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 ki tra si múzika, ta partilha pa 90 i tal pesoa. Mi N ka ta partilha pa ningen. Ami N ta manda na, N ta manda na mensajen alguns pesoas ki nu ta, ki nu ta fala, ki N sa, ki N sa ma, ma ta partilha. Alguns ki N ta manda, má ka ta txega nen 30 pesoa. Ka ten 30 algen ki ta fla, Nau, N meste manda nha múzika. N ta manda pa nha famílias, pa nhas irmas, N ta manda pa nha, pa nhas gentis. Bo ta ntende? É kel-la. Ta, nu tra múzika na un monti, monti djuntadu. Monti nu tra múzika na mesmu, na mesmu data, na mesmu mês. Tudu Nelson ta flan, mosinhu ta frontau propi. Ta frontau, partilha, partilha, partilha. Di mes ka partilha não. Ma múzika ta torna tra manhan. É sima, é sima Deus ta pegau na mão, é si ki N ta kre pa Deus pega na mão tanbe. É sima u ta pidin ajuda, si ki mi N ta meste tanbe. Bu atxa ma i bo é midjor ki mi? Ami basta N ten Deus na kurason, basta N ten ki mi N ta ku mi ku nha fidjus, o restu ki sa fodas. Bo tanbe ten di bo tanbe. É sima bu fla ma nha múzika é sábi, é si tanbe ki N ta kre kes, kes mudjeris ki pidi-m ajuda di ses ómis ki ta da na róstu, pa es obi kel múzika mi éra pa es, má es ka partilha. Kel-li ta bai pa, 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 ta bai pa un, algun, un xis, pamodi ten munti artista ki ata da pa kel-li, kel-la, má Deus é grandi, mosi. Na kel noti ki N ta fla, Deus é grandi, sima bo bu ta dizeja sta la riba, riba la, é si tanbe ki N ta dizeja. É sima bu ta kre bu ten bon trabadju, é si ki N ta kre ten bon trabadju tanbe. É si ki bu ta kre pamo munti es ta atxa ma bo é palhasu. Omi ki ta atxau ma bo é palhasu, ka, ka, nunka ka bu pidi pa e pui bu musika la pa bu ka fika palhasu sima el. Pamo ten alguns ki N obi un nobidadi ta tene, N ten gravadu tudu na tilifoni. Ami N ka ten medu des pamodi ami, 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 o N ta ganha mas di kes. Ô N ta ganha más di kes. N ta fla nhos klaru, ma kada algen ta nase ku si sórti. Ten algen ki ta nase pa kanta, ten algen ki ta nase pa faze vídius, ten algen ki ta nase pa bureza, ten algen ki ta nase pa putaria, ten algen ki ta nase pa ladroisa, kada algen ta nase pa pa dizentu. Ah, bo nase pa kantor? Grasas a Deus. Si mi nase pa N faze vídiu, si mi nase pa kanta, grasas a Deus. Bo nase pa vidreru? Grasas a Deus. Ma kada algen ku si pon. Si bo, bu, bo, i abo bu ta kre pa N rakatxa kadera pa N. Mosinhus, kusa más tristi ki ten na mundu é kel artista ba kanta pa ka ningen ka bai. Bu ta xinti tristi. Esi tam, esi tanbe ki nos, a ki nhos ta pidi no ajuda pa nu, pa nu partilha bu senas, ki bu ka partilha, nu ta xinti tristi tanbe. E sima tanbe nhos, nhos nan presta ki nhos ta pidin ajuda, pa ki nhos ta fika nhos ta kansa kabesa, ki nhos ta pensa ma mi, ma, ma, ma mi é figera diskansu. Ki ki nhu ta fla omi dja sota, otu ku pankada na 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 brasu, otu ku ku otu pa li, otu ku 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 oiu intxadu, otu ku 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 mordedu na perna, petu pitada propi, ki odja propi e bunitu propi. Zé Kalhau labanta propi, verdadi pa fla nta torna fla. Esse tanbe ki nhos tudu ki nho pidi-m ajuda, tanbe ki N kre pa nhos juda-m tanbe. N fasi musa pa nhos, pa nhos tudu ki N ta ama sima e pa partilha. Ma nhos nhos ka fla, nhos mostra ma nhos ka nhos ka gosta. Ma ma nhos nhos gosta so pa nhos judadu, ma pa nhos juda algen nhos ka gosta. Ami si nhos ka kontenti, mi go. Ami é ka un omi ki ta xinta ken kabesa txeu. Ami N tene un munti ki ta fla, Nhos ta txoma, N ka ta rispondi. Pa bu pamodi ki N ka ta rispondi? Pamodi nhos un munti nhos é ingratu, un munti nhos nhos ka bali. Polo mesmu gen di Luxemburgo propi. Ka ten 5 algen di Luxemburgo ki partilha nha musika. Sempre konta, di ki jetu? Mi ta ka pa nha kontra ku mi. Nu ta baza ku mi di faka pa kontra ku mi pa pa pidi fotu pa bo bo. Ah di ki jetu? Di ki jetu? Di ki jetu? Otu di ki jetu? Ke kel é kel boka di dimoni. É ka algen ki ta sta la ki ta papia ku bo nau. Bu tra kosta pa mi na bu vida. Pur isu ki mi N ka ta sai, N ka ta sai pa N pa N kontra ku es, pa N ka odja-s. Bu ta ntende? N ka ta sai pa N ka odja-s. Un monti algen ku ta kontra ku el ki ta ri ku bo, é xuxu ki ta ri ku bo. É ka algen nau, é o dimoniu ki ta ri ku bo. Bu ta ntende? É diabu ki ta ri ku bo, é ka algen nau. Un monti algen ku ta pui dintu bu kasa, é xuxu ku ta dintu kasa. Si bu ka ta kuidadu, ta trau dintu kasa. Nho ka sabi kila ti nan. Ten un monti omi ku yo pui na trabadju, ta bai ta papia xefi, bo ki pui na trabadju, e ta fala di xefi mal di bo. Kila ten o ka ten? Monti fofokeru, pur isu ki N fla mosinhu, sta un monti diabus, diabus o dimoniu na mundu, sta tudu soitu. Ma tanbe dipos koronaviru bai li, xuxu ponta. Bo ta ntende? Ami ta da-m burgonha di nhos, ki nhos ta fronta algen pa djuda nhos. Nhos pensa ma kel algen ki sta fronta ma ka ta meste ajuda tanbe? Sataná di merda! Por isu ki un restu di nhos ba obra ta fika ta kore dintu di obra sima di oru pamodi ki miséria. Bo pamodi oxi onti sta famozu oxi ka sta dja bu ka kre trabadja. Bu ka kre trabadja. Bu kre bu kre manxi pos rakatxa ka riba rua. Un monti di mudjer sima N fasi múzika pa nhos mai, pa nhos ki ta ama nhos mai, mosinhu, múzika é ka pamodi fladu fla nau. Ten algun artista grandi ki fala ku mi, fla Nelson, bon mensaji pa nos. Prinsipalmenti Tikai propi. Primeru ki manda mensaji foi Tikai la di Kau Verdi. Ten un monti ta obi, ta odja, ta obi rekadu ku ta mandadu. Mosinhu, mudjer, omis, mudjer é fetu pa da amor i pa da karinhu. Tudu omi nasi ku un manduku trankadu dintu kadera pa baza mudjer kai ti mori. Ki tenpu nhos oja omi da mudjer ku ke manduku ki Deus da? Ni Lopes sta li. Djobi kantu algen di, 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 di Luxemburgo ta partilha bu múzika. Bu ta kontra ku el na rua, ah, di ki jetu, kili, kila, kili, kila, kili, kila, kila. É tristi, moço, é tristi pa bu ta algen ta, ta, ta mostrau kara di xuxu, kara di odimoni. Bo ta ntende? É tristi. Moço, nos tudu nu ta meste ajuda di un algen. Nos tudu nu ta meste pa nu pegadu na mô. Nos tudu nu ta meste da un pasu grandi pa frenti. Pamodi ku ta judau, bu ka ta, bu ka ta juda kel otu algen tanbe. Pamodi ki bo ta pegadu na mô, bu ka ta pega algen. Bu ta pintxan. Mocinho, na kel poku tempu li, di 2024, mocinho, N recebi tantu mensaji, so ki mi spertu, tudu mensaji N ta tra print N ta guarda na tilifoni. Tudu N ta tra, tudu. Ami N ta oia algen ki ta partilha nha senas. Obrigadu, Cristela, obrigadu, obrigadu. Yo, mocinho, ami kusa ki mas N fitxa koraji N fasi ki musika, N dura N fasi-l, N ka tika N fasi-l pamodi N resebe mensaji txeu di mudjer ki ta ki ta ser ki ki omi sa ta ta sufri. N resebe mensaji txeu di algen ki omi ki sa ta fasi kusa mariadu. Ma mesmu N fasi muta pamodi nha mai é mudjer, nha irma é mudjer, nha fidju é mudjer, N ta vivi ku mudjer. Bu ta bu ta lenbra tudu ke kusa tudu tudu omi ya vivi ku mudjer. Bu sabi kusa ki é mudjer. Pamodi ka ten kusa mas sabi ki kusa ki mudjer ten. Ka ten propi. Ka ten kusa mas sabi, so karni. Karni ku ke ke dos kusa li na mundu. Kila so kaba kaba mata kabesa. Diretu. N fasi ki muza pa pa es pa nhos. Mas es ingratu. Mi ka fasi muza pa artista não, fasi muza pa nhos. So ki artista nga ta nga ta dasa sgun. Mosinhu, kantu artista partilha nha muza asin. Ten kantu ki ses Facebook es ta atxa ma é midjor. Es ta tratau di palhasu, ma es ta kre pa palhasu pui ses muza ki ka palhasu na ses na ses na ses diretu, na ses senas. Ami N ka ta, N ka meste ningen pa djuda-m si, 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 si ami, si mi, ami N ka ta djuda-u, N ka meste pa djuda-m. Pabia? Pamodi un mô ta laba kel otu. Má nos konvidanu nau. Nos konvidanu nau. Nos konvidanu é un rasa sima xuxu. Mozinhu, ten un, ten un tipu minina papia ku mi ti txiga dintu Guiné-Bissau. Pa, pa, pa mata mudjer ki sta ku kel omi. N fla, mina, toma kuidadu, mina. Ben sabe di bu fidju. Ben sabe di bu fidju. Bu dexa omi pa la, omi ta ten txeu. N tene prova. Bai ti Guiné pa mata algen ki é kai ki pari. Ki obu ta bendedu na loja. Ki omi undi bo ta atxa? Pamodi, pamodi omi ka kre sta ku bo mas. É kela tanbe. Si ki N ta fla-m si. N luta ku bo tudu ben ti oxi ten si algen e sta felis. Ten si algen ki ten otu fidju, e kusa ki ten un, dos, tres anu. E ten filis e fla Nelson, grasas a Deus N obi bu konsedju, oxi N sta li, N sta dretu, ma nha musika ka partida nau. N ba djobi, N fla paxenxa, ma bu Satanás! Satanás! Ten algen ki nu pa, ten ka ta fla di kantor, ten algen ki nu pabia poku tempu li. Nu pabia ka ten nen 3 dia. Nelson pode ten nha múzika, kel-li, N pode ten si múzika, N ba djobi si pode ten di meu, ka pode ten nau. Pamodi es é midjor. Bu ta intende? Bo é midjor ki mi. Dja ki bo é midjor ki mi, un ka kel algen na mundu. Su ten dos vida, o po ten dos obu, ma ki ta labanta pelo menos é di meu, pamodi mi é besta. Mi di meu si atxa kusa na mo, e nu ta bai infernu. Bu ta intende? Pur isu ki N ta fla-m asin, nunka ka bu atxa ma bo é midjor ki kel otu algen. Nunka ka bu fronta un algen pa djuda-u ki ta txega kel tenpu ki algen ta meste ajuda, bu ka ta djuda. N obi mensaji di un, un osi mensaji, nhos kuidadu, i ka tudu algen ki é amigu di algen nau. Ta sta algen, bu ta sta dintu ku el, bu ta sta dintu ku xuxu. Ker omi, ker mudjer. Ami nha N konxe algen ki N ta fla nhos pamodi ku dexa-m konxe. Ka un, ka dos, ka tres. Algen, mudjer ki N vive, ki, ki, ki N konxe, ki nu ten, ki nu ten no kazu. N ta fla nhos pamodi ku dexa-m konxe kel algen. Dja N ten amigu tanbe ki si, si, si mata algen, si mata algen, é ka pekadu, é ka nada, dja N mataba pa tudu ku bangulader. Primeru é mi ki N ta mata propi. Ta ten algen ki, ki, ki bu ta sta djuntu ku el, bu ta sta djuntu ku el tudu dia, nhos ta kume, nhos ta bebe, nhos troka dinheru. Bu ta fase un kusa, mésmu ki é ka fixi, txoma bu fla, Nau. Pa partilha ta, pa parti, ka ta partilha-u di numa manera ki ten. Ma meste 10 ton kóre bu tras. Mudjer sota kóre bu tras. Kóre di kóre di trabadju kóre bu tras. Mudjer, mudjer yabri ku el, bu da gazadju. Ma bu ta tra un múzika ô ta meste un kusa, e ka sta la pa bo. Nhos, nhos pensa ka ma mundu é di makaku pamodi munti algen ka ta fla pamodi ah famozu. Ami famozu N ka ta muda kos. Mi famozu é pes kanta, ami N ka koxe muku. É kuzê? Nhos odja li, li na Luxemburgu li, na 5 mês, ben más di más di 30 artista. Sô un, sô na, sô Dji Luna ki ben ki N bai. Sô, sô Dji Luna ki ben ki N bai. Ntende? N ka ta, N ka ta bai. Pamodi ómi ten ki ten, ten opinion, ómi ten ki ta ten karáter. Pamodi ten algen ki é runhu, ten ki ta atxa ma bo é el é midjór ki bo. Un obi es algun ta fla, ah, nha ta fasi vídeo di palhaçada. Ma tudu bes ki tra múzika ta fla, ami nha ta spera. Não, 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 Tino é festa privado. Bo Tino sin ka bai dja finado ta kama na mi, dja tin ki bai. Tino dja é festa privado. Kela sin ka bai, abo abo kela sin ka bai, ta matan se cruz. É un kusa ki é tristi, mosinhu. Ami N ta fla pa nhos toma, pa nhos kumesa txega na konsiensia. Mosinhu, N ta konta nhos un kusa di kabuverdianu. Ka ten anu, dja ten anu, ka ten dos anu. N ba xou dentu ku un kabuverdianu. N odja el fase un atitudi. N fla, Konpa, bu ten koraji bu fase ki kusa li nsin ki na pasadu bu staba kuazi na rua. Sima ki Deus obi, mosinhu. Sima ki Deus obi, nun múzika ka ta pega más. Pronto, el fla, Nelson, bu ten ki ta djuda-m. Ka sta pa mi djuda-u, konpa. Bu ten ki ta ten kara, bu ten ki ta ruspeta bu públiku, bu ten ki ta ruspeta bu kabésa. Mi ka ta tra fotu ku bo la pamodi mi na é gordu. El fla, konpa, kel-la ta fasedu? Nau, N ka ta fase vídiu ku kel-la pamodi kel-la é gordu. Konpa, duénsa é un kusa ki duénsa é un kusa ki ka sta pa riku, ka sta pa pobri, ka sta pa mau, ka sta pa riku. De gosi, de guarda nha mataba yo. Yo kela é un kusa ki nta fla nos tudu mosinhu, nos tudu kantoris, nhos ser más umildi ku kunpanheru, ku nhos povu. Dja N oi algen dja bai, ken sta na kamarin dintu ku algen, ami nta fla pa pa nhos intendi, pa nhos kumesa kai na realidadi, pa un manhan si públiku di gosta di nhos, pamodi aves un algen bu ta fase algen ta odja, ta ta fla ta limia nomi, algen ta otu otu ta fla nau dja fase ami, munti algen dintu ku mi. Tra fotu dintu ku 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 mina kel más fixi, kel otu pidi tra fotu, el ka tra. Nhos atxa kel-la sertu? Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Nhos atxa ma kel-la é sertu? N fla, koma, pô, na, kel-la ka ta fasedu. Ah, ma mi, mi ka ten pasiensia gosi li, sinpri tra fotu dintu ku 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 xis pesoa. Kompas, tudu algen ta nase, mi ta nase na si mai ku si pai, ta nase bunitu, é amadu pa si mai ku si pai. Tudu kantor sta riba la, se ka nos povu ka ta bai. Ta fika ba, ta fika na obra sen nos tudu. Nos ki ta panha kantor nu ta pudi ba la. Ka so mi, ka so bo, nos tudu ta panha ta pudi ba la. Ma é nos ki ta pudi baxu la. Nha oi dintu ku mi, nha da ki nau kantu bes nha txoma, nha fla konpa ka bu ta fasi kila pamodi Dios, wa ta skesi di Dios. Pamo wa ta skesi di Dios, wa ta brinka ku Dios, wa ta brinka pamo abo aku ta pidi algen pa pu riba la na musika, sen bu ta lembra Dios. Fla, ah nha Deus, nha djudan ki povu pega na nha musika na mo pa N subi di riba pa N ser famozu. E si tanbe ki bu pudi pudu la di baxu. So toma kuidadu ku trata algen mal. Dintu ku mi N tratadu kantu dja tratadu mal dintu ku mi. Pamodi algen mariadu ka i kantor ka kre. Otu kantor go ma feiu ki koka go. Otu go é feiu propi. Pamodi dinheru ta kura txeu. Ma dinheru ka ta kura nos maldadi, no korason pretu ki nu ten nau. Kel dinheru ka ta kura. Algen si bo é runhu, Dios ta abriu kaminhu pa Dios torna fitxau el pa mostrau ma ma é ka bo ki ta manda. Pamodi tudu omi ki ta subi, ki ta ki kre subi na pa subi pa riba, o nho Deus, o nha mai, nho djudan, o nho Deus. Ma ki pega na mo ta skese di Deus. Nho ta nho ta lenbra so di maldadi, so di fasi diferensa. Ke si diferensa? Ten ten kantu ki ben kanta li Luxemburgo, N ta txoma pa ba tra fotu ku el na kes tenpu, mi e ka era famozu inda. Ka ta pode un tilifoni. Dja el kumi na ponta nha mesa. Dja bai na dja bai la undi la undi ta sta sen sen mi sen fla-m so algen papia ku mi fla-m sta na kasa ben ti txiga. Pamodi bo kantor pode txiga ora ku kre. Agosi N ka ta na nhos mudjeris. Tudu kes mudjeris, nhos tudu, N ta fla ke mudjeris, nhos nhos sabi ka kenha nhos. Tudu kes mudjeris ki txoma-m, ki txora na nha petu, ki kexa-m si sufrimentu. Nhos ka sabe kuzê ki sufrimentu. N rakatxa kadera N kanta pa nhos. Mudjer é mai, mudjer é manta, mudjer é strela ki ben mundu pa brilha. Nu da-l amor, nu da-l karinhu. N kanta pa ómi da nhos amor pa da nhos karinhu. Sima nhos txoma-m ki N fla ma ómi sa ta maltrata nhos. Sima nhos txoma-m ku ta kexa di dor ki ómi ta fase-u. N kanta pa nhos, nhos ka partilha. Agora Deus ta tai, Deus ta difende ki ómi ka ta pila nhos boka di viaji. Pamodi si ómi pila nhos boka, nhos fla, N ta bai, N ta torna pila nhos. N ta bai, N ta djunta ku ómi, N ta pila nhos tanbe. Si ki N ta fase. Deus ta djuda, Deus ta taia, ka nha dizeju. Si ómi tonda pila nhos po ku txoma-m, N ta bai, N ta djunta ku ómi, nu ta mara-u, nu ta pila-u po. Pamodi bu merese. N fase múzika más pa nhos ki txoma-m, pa nhos mudjer. N fase múzika pa, pa, pa nha mai, pa nhas, pa nhas irma, pa nha fidju. Ma más N fase múzika, ma N fase múzika, N fla kel-li N ta fase pa kes dentu di mi, N fla pa kes dor. Na múzika tra pa N poi kel nomi. Kes mudjer ki txoma-m txeu, ki sabe. Sta un monti mudjeris ki N oja li, más di 10 ki txora, txora na si petu, na petu, ki staba ku omi mal, omi da pankada, otu ba kadia, otu keli kela, N ka ti ka ti koi, oji sta filis. Ma mi es ta lenbra di mi só ki es dadu na rostu, só ki es ka dadu obu, só ki es ka ta namoradu ku el, só ki omi ka meste nhos, ki nhos ta txoma-m. Ma N mesteba nhos kantu N traba kel muza li, pa nhos oja ma N fase kel muza li pa nhos. Ma komu nhos é ingratu, anhos anhos nhos meste só pa nhos pegadu na mon, pa nhos dadu konsedju. Alguns na 300 ka ten nen kantu. Ami N ta kre pa omi rebenta nha rostu. Pa nhos txoma-m pa N bai djunta ku omi pa N tra nhos koka tanbe. Modi nhos fasedu, modi nhos fasedu dretu, nhos ka ta odja. Modi algen luta pa nhos, nhos ka ta odja. Ô dimonis! Ah, Nelson, tanbe un monti tanbe ki ki kusa tanbe obu ki ben buska tanbe. É kuzê? Ah, Nelson, un mudjer ki omi ka sta ku el ta txoma otu omi nun priti, nun asi, nun kuazi na toalha ta fla é kuzê ki el ta meste. Tanbe mi é bon pa nhos. Nhos N ka sta xatiadu nau, N sta tristi ku nhos. Na, nhos é tristi. Nhos ten algen ki ta papia 3 ora madrugada. N ta lanta sedu ki N ta trabadja 5 ora, ta papia ku mi 5 ora. Nelson, ami detadu, mi so, mi ku nha fidju, ami nha omi, la ku detadu ku otu mudjer, ami nen ka mariadu, kel ki el ta fla mi na. Da grasas a Deus bu tene trabadju, bu ten vida ku saúdi. Nhos oja mo ki N ta fla, vida ku saúdi, dexa omi bai. Omi si bai ta ben otu. Bo nasi bo so. Bo, kel fidju é bo ki pari. N fla. Pidi Deus bu trabadja, bu konsentra bu kabesa, bu ta ser mudjer, bu ta ser filis un dia. N luta, N kanta pa nhos mudjer, ma es ka partilha nau. Se es partilha na se Facebook e ta tra padas. Ami N ta pidi Deus di simola, ka nho dexa e ranja omi pa pila po. Ma Deus ka ta durmi nau. N ta kre si omi pila nho po, ki nho ben txoma N ta fla, N ta bai, N ta bai, N ta txenta, nu ta djunta, nu ta pila po. Ma ta pila po so na kadera, nu ka ta traga po na rostu nau. Tu na kadera. Ka ta intende? Mosinhu, é, é duedu ki ami, ami es tipu di un pesoba ki ajuda munti algen di, duenti, difisienti e ki ten prublema. Kel-la N ka ta fla pa partilha pamodi kel-la dja ten kusa dja ki, ki dja pasa fla. Ô ntende? Pamodi sima bo ta luta, bu ta pidi algen, e si tanbe ki algen manhan ta meste tanbe si bo ajuda. Pa nos kauverdianu nu ka gosta di djuda, nos kauverdianu kada vez mas. ki nu odja i ki nu djudadu, nu ta no mo nu ta soti dintu kadera. Nu ta soti dintu kadera pa nu ka djuda. N fla, un algen ki N pui na trabadju, N pui na trabadju, mi N pidi trabadju pa N trabadja na es trabadju ka pun. N fla, nau, ma ka ta pui algen na trabadju. Pa N ka, pa N ka ten, pa ka ta ten, pa ka ten, pa N fika ku mo dintu kadera. So ki Deus ka ta durmi. Ta pasa sima un mudjer. Li na no no oli, un minina, un minina, nga ta fla un ta sta pa mori, ka obediência é justo. El fla e e e ba boca se zangado, piringado, lá ka obediência ngol. Nos é amigo, é convidado em festa, mas nga sabe. Nos é amigo, ta sta sempre junto, kili kila kili kila. Sempre ta sta na nha live, nu ta conta partida, nu ta, não, ta sta na nha live, mas e, e ka ta entra na live. Sa ta conta, nhos ama Deus ka ta durmi. E oi oi ma pur di sta na Cabo Verde ma peton e ben koi. Omi ben tra mete dokumentu, omi ba ter ku si mulher la França. Kantu mulher ba ter ku si mulher la França, koi ta txoma koi ta na kexa, N fla inda bu ten sorti e ka rebenta rostu. N fla kantu bu kasa na Cabo Verde bu trazen groba N bebe. N fla kantu ku maridu ben bu fla ma mau e un maridu pa na bebe groba na kume karni. N fla kantu ku ben ku fasi festa di kasamentu li bu kumbidan festa. N fla, E gosi ki omi dja largau pamodi bu bu ka ten sorti, pamodi nhos ka sabi kuse ki omi, nhos ka sabi da valor. N fla, E ba ta infrontan? N fla, Djo kai na merda, i bo ki sta na bu merda, fika la, mi ka nada ku mi. Nton, ami nha vida nton e so e so juda, e so da konselhu, e so kati-kati ku nhos. Pora! N ka tra un múzika sábi, mosinhu, doxi, propi, mi kel di meu, N ta obi tudu dia. N ta obi, N ta lenbra di nha mai, N ta lenbra di kel mudjer ki kume-m sábi, N ta lenbra di nha irma, di nha fidju. Ora! Mudjer é kuse pa nhos? Mudjer é mudjer é mai, mudjer é manta, mudjer é bo ta vive ku mudjer, bu ta sta ku mudjer, bu ta pari ku mudjer, bu irma é mudjer, bu fidju é mudjer. Nton, kuse ki é letra pa nhos? Letra é pa N kanta nhos ratxa kadjera nton? É pa pa N kanta nhos furu nton pa nhos oja mi letra? Por! Satanás di merda! Ami N ta kre pa omi larga pa N txoma-m konta pa N bai pa nu sota ku po. Pa nu sota ku po, nu ten pa nu sota. Mosinhu, mudjer kabuverdianu, omi kabuverdianu, mosinhu, anos, kada vez ki nu fase palasiada, nu ta sta la pa na obi. Ma kusa di verdadi, ningen ka ta kre sta la mas. Mas, ki tra ramedi é Deus. Ami, di kel algen ki N djuda, N djuda ku bon korason. Di kel ki N da konselhu, N da ku bon N da ku bon korason. Ami, ku N ta oja nho, ken ki ten mau korason, N ka ta oja manenti. N ka ta oja, bu ta oja manenti. Bu ta, pa fla ma N ka obi. N fla ma ka obi. Tudu mundu obi. Se sima bu ta oja nha live, tudu bes ki N fasi live bu ta oja. E si ku ta oja nha múzika pa tela la. Obrigadu Helena. Kenha ki gosta partilha, kenha ki ka gosta pa ka partilha. Tem, tem um homem panuleiro, go. Você tem um homem, tem um homem panuleiro, go. Ele fala, um é o live que eu faço assim. N oia kel muza li, N ta oia mi ku nha mai, N gosta di kel muza li go, N ka partilha pamodi ma mau sai na mi, N fla, ami N fasi live pa ken ki ta ama sima isu, ta ama mai eu partilha, mi N ka fasi live pa baluleru, mi N fasi no ke da N dode go, N pidi diskulpa, N fla N ka fasi live pa baluleru no, el fla mi oia N ta fasi un live i so kenha ki gosta di mudjer, e ka sima, su gosta di mudjer ma signifika bu ka gosta di bu mai, bu mai ka mudjer. Bo ten munti omi ki ta ki sa ta ki ta ka gosta di frutu mas gosta di recebi, mas e e ten mai, e ten filha, e ten irma. Ntende? Bu familia é mudjer, bo ta vivi ku mudjer, bo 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 amanti é mudjer, amiga é mudjer, bu irma é mudjer, bu mai é mudjer. Nton pa ke ku ta ke abo nton kila é ka letra nton satanas. Porra! La le, nton e pa nkanta nho ratxa kaiera, nho furu, bandida ku bandidu, ladron, ladron ku keli kila, e kila ki pa nkanta? Na kanta. E, un ben pa na kanta sin. Tudu ken ki ka obi nha musika é valor di mudjer. Mudjer ki tra si valor, si pelo menos nho tra nho, pa nho, pa nho da nho, nho kabesa valor, nho sta partilha. Ma nen kila nho ka da nau. Talvez ame sima Xuxa, ta fla si nau. Nau, mosinhu, di kel jetu e mutu bunitu, dja e famozu, dja imajina. Si música subi ya ma nta Não mozinho, nta continua ke mesmo nessa di ke jeito li di ki ta sta ku nho li. Ta continua. Ami tem un mina propi ki dadu un ratxa kaiera ki nka tika nka tika ti ku el, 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 nka tika ti ku el. Kuati propi ke poi mina di di dai ku Zé Kadiaba propi. Filimenti nka da propi. Kantu ntra música partida, filimenti nka da. Pa ta intende? Abo, N fla, pa ke matrata mudjer go? Ma mudjer go ka ta, ka ta partilha pa omi obi, pa ka matratas. Pa mi N ta kre ke ki partilha pa omi ta pia pa da nho na ku. Ka pa, pa ka da nho Zé Kadiaba, pa nho ben txoma-m go, pa nho fla-m go, pa nho si nu ka ta mata kunpanheru. No sta na brinkadera propi. Fora un ka ta kanta ku letra, ta ka ta noti na, na skrebi letra, ke ve letra, N ba panha la simitério ki mi ngoi propi. Agora. Ma tanbe nen familia di meu ka partilha, imajina ku diabus ki fali diabus. Mosi, mundu ka ten familia, mosi. Mundu ka ten familia. Si ten 5 familia ki partilha, N ta da grasas a Deus. Nen familia, nen nen bu irmon ku ke irmon ku nasi na mesmu mai ku pai ka partilha, imajina ku di otu diabus. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi? Nhos sa ma mi N ka ta medu? Nen kel ki nase na mesmu mai ku pai ka ta partilha. Imajina go, imajina diabus ki omi ta sota nho ku po. Debe ser omi modi nho na dedu, nho ka tene forsa. Sen violensa pa ka maltrata mudjer. N ta fasi gosi go pa omi ka trau na ku. Musika é Nelson di kel jetu pa ka valor di mudjer. N fla, yo nen família ki yo nase na mesmu mai ku pai ka ta partilha Nen família ki ta família pertu ka ta partilha ki pari. Ma mosinhu, primeru bes, primeru show ki N da dipôs ki N kanta kel múzika foi Lavandinha. N foi, N foi ben abrasadu. N abrasa ten monti algen, ten algen ki txora propi. Ten algen ki brasan ben pertadu di muza ki N fase, persebe muza ki N fase. Ten, dipôs mi ki fitxa palku pamodi es pidi pa pa N kanta dipôs. N xinti poderozu i N fase-l ku amor, N ka fase-l ku intenson na nada pamodi ami N ta manxe N ta bai sima tudu algen ta bai. I ma é tristi bu ta oia nen kel ki ke família ka ta djobe-u. Bu ten ten amigus, ten un monti ki, si N fla ma mi ma N ten tantu algen Ki N ta resebe mensajen, ma N ta resebe mensajen so a kes meste. Ma mi N ka ta resebe mensajen a ki meste, N ka ta resebe. Ami un kusa, tudu algen aki ta Te ten tudu algen, ten tudu te yo ten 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 munti algen ku ta sta dintu ku ta ta fala ku bo tudu santu dia mas e ta fala ku bo so ke a ke ta meste. Ma a ku bo ka ta ku ka ta meste. Bo ntende? Ma mosinhu, vo dja kumesa pega. A ke sima ali kre show ka ten kre sima. E voz dja kumesa pega. N ta fla obrigadu pa tudu kenha ki sta na show la Purtugal ku nos. Obrigadu pa tudu kenhas, kenha ki ba kume si kafé, ki ba mostra-m si múzika, kenha ki puxa-m pa li, ki puxa-m pa la. Pamodi, mosinhu, N pode ka ten amigus txeu, mas N ten un montis ki ta preokupa ku un gaju. Pamodi ami N ka kre amigu di kafé, bo ntende? Nha mosinhu, voz dja kumesa pega, ata txiga ora di ba kasa. Ma janta N ten tudu fetu, Deus ta juda ki N ta atxa nha katxupa la na panela. Pamodi N ten nha katxupa ku galinha bedju mi ku di Purtugal. I dja N ben janta, dja N janta, N ben di kasa di nha amigu. Mosinhu, kenha ki sta na Europa ki ten algen ki ta troka pratu? Mosinhu, N tene algen ki nu ta troka pratu na Lixemburgu. Ta troka pratu. N ta ba ku nha kumida trabadju. Nu ta troka. Ami N ta ba ku dos taxu, el ta ba ku dos taxu. El ta da un di sel, N ta da un di meu. Mas nada. Mudjer é mai, mudjer é manda, mudjer é strela ki ben mundu pa brilha. Nu da-l amor, nu da-l karinhu, nu trata-l sima un flor. Pamodi ki nhos ka ta, pamodi ki nhos ta maltrata mudjer? Mudjer dja nkanta munta pa omi ka maltrata nhos. Pamodi? Pamodi ki nho ka ta partilha pa nhos obi? Omi, nhos tanbe, pamodi nho nho ka ta partilha tanbe si nho gosta di nho mai? Pora, nhos tanbe, nho, nton nho mai ka mudjer? O bo ki ten fiju, bu fiju ka mudjer? Bu irma ka mudjer? Nta so parolu. Mozinhu, ka ta, mozinhu, nhos oi, nhos oi ka ta ten dja ten, nhos oi. Nhos oi ka ta ten, ka ta ten dja ten, ka ta ten. Mozinhu, tilifoni bon, goi bon, nhos oi. Avion pa nha kabesa. Tilifoni bon é bon go. Obrigado Maria. Maria, bo é única pessoa que nsama ta partilha próprio. Abo go n ten certeza próprio. Abo Maria n ten certeza. Ala yo nem kel mulher ki também dja n pega larga. Sta un mulher ki n ta staba ku el. So di mintira mas ka partilha tambe n pega larga n fla tambe dia ku ranja omi n ta kre i i ami n ta fla tudu ke mulher ki kexan ki kexan ma omi ya maltrata ma omi ya fasi mal n fasi ke musa la pa nhos si nhos ka partilha omi ta tra nha koka inda mi ki fla nhos un un ki sta li mi ki ta tra koka un ki sta li propi mi ki ta sota go. Ka ta levanta pé, ta sota tanbe. Asi komu N fase musika, N fla pa ka matrata nho mudjer, pa matrata nho so ku Zeka Diabu, nhos ka partilha, trankilu. Gosi go, N ta pega mudjer, N ta bira N ta sota ku pau. Gosi mudjer ki N ta ranja, N ta ranja ku el, N ta sota tanbe. N ta sota pamodi nhos gosta di omi ki ta lunba nhos po. N ta sota. Dja N fla, dja N fla, N ta sota ku po tanbe. N txora na musika. Ami N nase N obi ta fladu. ma mudjer é fetu pa da amor, mudjer é fetu pa da karinhu. Ma nau, es ka partilha pamodi otu ta lonbadu pó. N ba ta ri, gosi N ka ta pega, N ta sota ku pó tanbe. Para ka mai obi, si ka partilha, ave Maria. N ta fasi kiston propi pa nu mura dintu kasa pa N ta sota ku pó. Pa N sota ku pó, ma N ta lonba ku pó. Ke ki Deus dan? N ta trau koka, N ta mostrau kuse modi. Modi N txora, N fla Nhor Deus, pa omi da mudjer karinhu, da amor, sima mai é mudjer, sima é mudjer, si kusa é mudjer, pamodi pa ka maltrata. Ma kel-la es ka obi. Ma música di palhaçada tudo não, ka di palhaçada não. Música di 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 outro tudo nhos ta nhos ta obi. Também gosto pa frente. Primeiro mi ke ta fasi. Midjor pa ninguém ka ranja ku mi, porque gosto pa mulher ta lomba ku pó, ku manduku. Ami Deus dam manduku pa nbaza nhos ku. Nhos sa ku ta fasi. Aki nbira da manduku pa kel outro lado, ki nda ku força ki nhos bira sta baza koka nhos ta ku se mole. Ami ami ta pega nhos. Ami ka sta preocupado. Txuba kuase ta txobe na nha lugar. Ben ta suta, N ta dagi. Para N blokiau irmon, ami algen dja, algen diabu nen ka ta dime, N ka ta dime nha nomi, N ka ta dime bu nomi. Nen bu nomi N ka ta dime na nha senas. N ka ta dime bu nomi, pamodi bu ka ta ganha fama na nha sena, li bu ka ta ganha sena. Na mi li bu ka ta ganha sena. Mosinha, modi bu sta na papia, bu sta na brinkadera? Ningen, mi N ka sta na vida di ningen, ma ta ben un diabu ki ta ben kansa-u kabesa. Nhos ntende? Ka, mi ta mira pa ben, dja, dja N konxe, dja N konxe. Ta ben na, na Instagram ta fla, Nelson, mi ka ku bo. Mi, dja N ka konxe. Kel, kes omi ku atoia li sin, é so kes omi ki ta tradu koka di, tradu po dentu kasa. Es ta ben kansa-m kabesa li sin. Gosi N ka ta risponde nhos, N ka ta, nen nhos nomi N ka ta limia. N ta blokia nhos. N ta blokia nhos. Sta un monti algen na redi sosial ta fla so ta koba algen, ta faz maltrata algen, kel-li kel-la, kel-li kel-la, kel-li kel-la. Ami N ka ta koba ningen no, ami N ta faze un konbersu normal. Bu ta ben, N ta pega-u, N ta blokia-u. Ma N blokia-u, bu ka ta ben mas. Bu ta oia live dintu un furu. Asi bu ta bira bu ta faze live dintu un furu. Pai di netu, mas N ben la di trabadju. N ben la di trabadju. Nha fidju nin omi ka tra kumida no. Mi ningen ka pode kume. N ten 10 mas nin ti oxi ka txen ben numa di fia li na live pa fla Nelson ka tra mi ni kumida. Munta algen ta papia mal di mi mas korason ki N ten nhos ka ten. Nhos ta mora nhos ka ta atxa. Mi N ta pidi Deus pa tudu omi pa ta trata se fidju sima mi N ta trata. N ta pidi tudu omi Pa ruspeta si mai sima N ta ruspeta tudu omi, pa ruspeta pelo menu mudjer sima N ta ruspeta. Ó intende? N ta pidi pelo menu pa sta omi pelo menu sima mi N ta fasi pa e fasi. Ma ka sta nau, ka sta. Senpri es ta ben ku dos pedra. Ma e so ken ki N konxe. Pamodi ten un monti di omis ki es tene mudjer dentu kasa, es ta fasi mudjer so diabu si kuatu, mudjer ta obi nha videos, mudjer ta largas. Ta largas, aki largas, es ten na kulpa mi. Pamodi nungen ka meresi ser ser maltratadu, ningen ka mudjer ka fetu pa da ku po nau. Tudu omi nasi ku si manduku pa da mudjer ku el. Tudu algen ten si mai, ten si pai. Bu sabi di bu familia, sabi di bo, nta sabi di meu, ten trankilu. Sta munta algen na redi sosial ta manxi ta koba algen na si mai, ta fai ta gen ruspetu. Es ka ta koba nau. Ten munta algen ta manxi, dus pidi un priti, fasi dodisa, i fasi munti de vendadi na kusa. Ningen ka ta ka ta fla nau nau. Pamo nga ta fala pa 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 ka maltrata mudjer, pamo nga ta fala pa da mudjer pa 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 partilha nha musika, nga ta fai tambe dja N pui na lixu. Dja mostrau ma bu lugar é lixu. Bo ta intende? Ma kila nos konvidanu é si. Modi Joli gosta di nsin. Bu ta na live di un monti di minista ta fasi. Ta koba algin, bafa uma i ta kusa. Es ta sta la más di 200, más di 1000, más di 2000. Ma mi N ka ta fai ta ken na si mai. Ami N ka ta gosta obi nun mudjer ta fla Nelson dai na mi. Oi, un pa N ten nha mai di fidju pa fla Nelson ka da mininu kumida. Ou pa N ka ten, N ka ten kel la. Pamodi N ta katikati, ami é nobu so nhos. N ta katikati. Bo ta intende? N ta manda nhos pa lixu. Ten manda mensajen na privadu. Ah, bu blokia-m pamodi N brinka ku bo. N ta blokia-u, N ta pui dentu di infernu. É la ki nha lugar. Di nhos un restu, nha lugar na infernu. É ka so omi nau, é ku mudjer ku tudu. Un restu nha lugar la infernu. Nhos ta ba pa infernu, nhos dexa nha en pas. Amozinhu ka ten nada mas sabi. Omi, sima sta la Purtugal dintu ku nha filha, ku nha fidju, ku nhas irmas, nbrasadu, tudu sabi. Ka ten nada mas sabi ki la. Ruspetu é un kusa mas grandi. Nhos pensa ma kes tipu di omi li ma mudjer kre? Kila ka kreu nau. Mudjer é mai, mudjer é manda, mudjer é estrela ki ben mundu pa brilha. Na, nessa sério, mo. Ami N ta yanda tudu fetu, N ta yanda tudu fetu, N ta nha katxupa. Mosinhu, N ten longisa na saku. Mosinhu, N ten longisa na saku. Nhos oja li. Nhos oja, nhos oja di ki jetu. Ma mi, ami é omi ki tradu tudu kusa. Ami úniku kusa ki N ka tradu es tenpu li, Zekinha ki N ka tinha. Ma nen N ka sa kori si tras. Nen N ka kre. Nhos oja li. Nhos oja omi di valor li. Nhos oja li. Nhos oja omi di valor li. Nhos oja li. Na Lixonburgu. N ba trabadju, N ka txiga kasa inda. Nhos oja li. Nhos oja. Nhos oja. Nhos oja. Nhos oja li. Inda, inda sta li mas. Nhos oja, ami é omi di valor. Ami é ka omi di. Ami algen pode papia di mi ti koka. Ma ami ten algen ki ta da-m valor propi. Ten algen ki ta papia. Algen ku ta papia mal di algen. Pamodi kel algen é ta da di kutuvelu. Nha saku pan di longisa. Pan di longisa. Nha ta doia? Ami é omi abensuadu. Ami úniku kusa ki ka sta, ki ka sta, é kel ka ta ten, ka ten inda. Nhos tudu mudjer si nhos merese, nhos bai nhos partilha nha múzika. Mosinhu, sin fla nhos, tudu kel algen ki sta na live li sin, ma ka ten 10 algen ki ta ba partilha nha múzika, gosi li sin. Ka ten propi. Ka ten, ka ten. Ma pamodi vida é si tanbe, mosi. Ningen ka gosta di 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 djuda ningen nau. Gosi algen, tudu algen kre pa djudadu. Bon gentis, Dios ta fika ku nho, Dios ta fika ku mi, Dios ta abrasa nhos tudu, Dios ta abrasa-m tanbe. Bon bon diskansu pa tudu mundu, o ken ki sta na trabadju, bon trabadju tanbe. Dja gosi N ta ten nha nha karu dja pa dja ben la riba la. N ta kasa, N ta toma banhu, pripara nha senas tudu pa trabadja manhan sedu. N sai ku se modi. E ka ka ta ten ka ten inda ma ta ten. Acho nha nha karu ta ben la riba la. Nho fika dretu, Dios ku nho, Dios na nha korson. Nho bai nho ba partilha. Nhos ki ta gosta di nho mai ku nho fidju, nho ba partilha. Nhos ki ta ama nhos kabesa, nho ba partilha. Bon diskansu, nho fika dretu.